Кӑҫал Чӑваш Енре ҫуллахи вӑхӑтра ачасене канма 313 лагерь йышӑнать. Вӗсенчен кашнийӗшӗ хӑйне май кӑсӑклӑ. Ҫак кунсенче Муркаш тӑрӑхӗнчи Шомик ялӗ ҫывӑхӗнчи «Березка» лагерьте тӑваттӑмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫак смена ыттисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Унчченхисем спорт, ташӑ, ӑслӑлӑх темисемпе ҫыхӑннӑ пулсан, кунта ачасем хӑйсен вӑйне детективлӑ ӗҫ-пуҫа уҫса парса тӗрӗслеҫҫӗ, шухӑшлава аталантараҫҫӗ, шырав вӑййисене выляҫҫӗ. Виҫӗ эрне пыракан следстви ирттернӗ сменӑра 190 ача канать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Валерия Толстова та шкулта ӑс пухнӑ чух ҫак лагерьте каннӑ. Вӑл ачасен тухтӑрӗ пулма хатӗрленет. Ҫавӑнпа та шӑпӑрлансемпе ӗҫлени ӑна пулас профессире пулӑшу кӳрӗ тесе шутлать. Паян кунта вӑл вожатӑй пулса тӑрӑшать. Эпӗ ачасене юрататӑп. Эпӗ ку лагерьте ача чух каннӑ. Ача чух шутланӑ вожатӑй пулатӑп. Пӗрремӗш ҫул ӗҫлетӗп вожатӑй. Манӑн тата ӗҫлес килет вожатӑй пек. Лагерьте канакан ачасем ҫичӗ пайран тӑракан следстви ирттереҫҫӗ квест-вӑййа хутшӑнчӗҫ. Лагерӗн ҫухалнӑ ялавне шырарӗҫ. Вӗсенчен кашниех чӑн-чӑн следователь пулма хӑнӑхать. Айӑпа ҫирӗплетекен япаласене шыраса тупать, пӳрне йӗрӗсене илет, видеоӳкерчӗксене тишкерет, ҫынсемпе калаҫать. Ҫак ӗҫсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн лагерӗн ҫухалнӑ ялавне шыраса тупрӗҫ. Ялава ҫӗклесе детектив пулнине ҫирӗплетекен хутсем илчӗҫ. И загадываем желание. Акӑ ялав ҫӳлте вӗлкӗшсе тӑрать. Канакан ачасен кӑмӑлӗсем ҫӗкленӳллӗ. Вӗсене кунта килӗшнине палӑртаҫҫӗ. Эпӗ кунта виҫҫӗмӗш хут. Мана кунта питӗ килӗшет. Ҫитес ҫул тата килетӗп. Ҫамрӑк детективсем кунта виҫӗ эрне канса хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Алексей Зотиков, Игорь Зверев.